Tere, me teemme ehitusvõistlus täna serveris ja meil on külas Jeppi valmis. Filmid või? Jah. Tavai, alustame. Meil on antud 15 korda 15 ala, on ju? Nii. Vabandust, ma vajutasin seda kogemata. Mis asja? Veed. Neil on antud ala 15x15, nad ehitavad varsti peaks protection maha tulema. Ja neil peaks kõigil creative olema nüüd, ma arvan. Kõik juba ehitavad. Kull pidu käib, noh. Kõik sibilivad ringi. Ma ei tea, mis sa pead vist timelapse selle peal tegema. Markus võtab juba põhja alt ära, aga mingid põrandad tegema. Mingid male ruutu. Vai! Näha, et mõnda teil on ka ideesid. Kõik mingi klopsid kokku, mingi hullud majad, noh. Ega ruumi just kõige rohkem ei ole, jah. No ongi, see palmki nagu, kui Eestis osk tehti ja süksel väiksel ala. Kui mingi suur ala, siis võiks suht teba mingit ilus maja kokku klopsida. Aga kas siis tunnist piisab? Ma usun küll, jah. Suure ala jaoks. Tunni suure ala jaoks vist ei piisiks. Oleneb, või mingi vendas quest ehitan, siis tunnist ei piisa, kui mingi sit ehitan, siis küll piisaks. Kõik... Kõik sibilivad ringi mingi. Ikka ei os... No nad teevad jälle tiimitööd, noh. Ei saa... aru. Eelmine ehitusvõistlus, mis korraldati... oli... suht kahtlaselt hinnatud. Mõnel on mingi see. Suht igav oleks vaadata ka, kas tunnist pidevalt mingi ehita, vaata kus ehitus olemist. Siis on hea, kui video paned hästi kiiresti sinna. Hea, timelapse.
No siin suhti ka, vaata kui see timelapse siis mingi pro ehitab peaks olema, aga siin väga juksid ei ole vist. Ei tundu, jah. Mõni üritab midagi paremat teha vist. Aga kõik teha suht ruudu. See mainboy klopsi suht ilukenat maja kokku koos balleriga. Eelmise ehitusvõistluse majad mulle ei meeldinud eriti. Seda sa mõtled, võta alle. Nad on jõudnud vahepeal poole peale, need on nii palju, palju nad ehitanud, on jõudnud. Markus on enda arust lõpetanud. Mina ei ütleks, et see on lõpetatud maja. Eespool aknaid. Markus tegi korstain. On nii nagu teised teinud vaata. See maja on kuidagi väga tuttav. Väga, väga tuttav. Ma arvan närve. Märkvana. Jah. Jah. See on põhimõtteliselt... No, enamusele valmis. See ei jõua valmis. Ma ei usu, et mõne... No, see maja valmis saab justkui. Aga loodame. Siin midagi alustati. Nii, see on esimene koht. Parim maja, mis siin tehti. Välimuselt. Sisu on ka päris hea. Ja. Nii. Teine koht on see, sellepärast, et Jeppile meeldis torn. Talle meeldis selle stiil. Ja kolmas koht oli Cornelli. Jah, Cornelli. Sest tundus, et on sellega natuke ka vaeva näinud, mitte nagu Markus. Aga, jah, nüüd on kõik.